Señor Eman, mi kier combersa cu bo rato. E asunto di Rijkswet ta keda un discusion. Mi ta mira cu MEP ta keto bay activo. E Prome Minister, e fraccion di MEP ta reuniendo cu diferente grupo den comunidad, sindicato, pa busca manera di convence nan cu e Rijkswet no ta bon, etcetera, etcetera. Con bo ta bay atende cu esaki? Ami ta kere cu locual e fraccion di MEP y señora Evelyn Wever-Croes mester a haci ta reuni cu tur e gremionan prome cu el a firma y bay di acuerdo cu e Rijkswet. Nos gobierno a haya nos cu un hecho cumpli caba caminda cu tin un acuerdo cu Aruba ta bay pone e control di e finanzas pa locual ta trata e normanan di bo presupuesto cu tota ta den un ley nacional, awor ta bay pone den un Rijkswet y esey ta un palabracion cu señora Evelyn Wever-Croes mes a haci. Kimen tur esaki ta bromamento di tera, frustracion ainda di un resultado di eleccion. No tin tema pa wanta na dje, pasobra bo ta mira cu e gobierno aki tur dia ta cumpliendo cu nos hendenan, gobierno tur dia ta bay na e barionan caminda cu pueblo a sinti abandona. Aruba ta mirando esfuerzonan di gobierno aki pa traduci desaroyo economico den un resultado miho pa nos hendenan, aumento di pensioen, remedinan ta haña bek, yudansa pa local ta bijstand, centro di ciudad ta conoce un revivencia, ke men Aruba ta mira un cambio di direccion y gobierno saliente di manera desespera ta busca un tema, pero e tema aki ta un tema cu nan por tin ningun credibilidad ariba dje. Mi ke pa nos comunidad sa y tin e tranquilidad cu locual tin den e Rijkswet aki. Aparte cu nan mes a firma p'e y nan mes a bay di acuerdo cune, aparte di esey tog mi ke pa comunidad tin e trankilidad cu locual ta skibi den e Rijkswet aki no ta nada otro cu ta skibi caba den e LAFT, e Landsverordening, cu ta bisa gobierno di Aruba tin cu cumpli cu tal normanan pa e presupuesto y ta un control cu mi ta kere cu comunidad mes cu tempo a gustuma cune y ta haña importante tambe. Y por cierto awe mainta repasando documentonan atrobe mi ta mira cu tin un rapport di maart e aña aki di Standard and Poor's caminda Standard and Poor's ta bisa cu un di e motibonan cu nan lo por mira cu nan lo downgrade Aruba ta si en caso Aruba bay den un confrontacion den su relacionnan cu Hulanda. Y esey ta locual mi a bisa den parlamento tambe cu gobierno a compromete nos mes. Nos tin cu mira banda di e interes cu nos ta gana pa cumpli cune, señor Wever, Minister Wever a splica esey hopi bia, casi 50 miyon pa aña ta bay scapa Aruba cu nos por inverti den scolnan, den pensioen di nos grandinan, pero apart di esey mi ta mira por ta hasta mas importante e argumento ta cu E ley aki ta existi caba den e landsverordening y e no ta bal e guera, e disputa, e desunion cu nos bay tin den Reino si nos gobierno di repente bisa un cos cu un gobierno anterior a acorda, nos no ta bay acorda, nos ta bay wordo mira como un pais cu no ta cumpli, un pais cu no ta confiabel y esey sigur sigur nos no ta kere cu Aruba merece y e stabilidad ta hopi importante pa nos, e cooperacion. Den Reino ta hopi importante pa nos y esnan cu a mara nos na esaki ta e ultimonan pa papia. Hecho cu awe nos tin un Rijkswet ta pa dos motibo. Uno ta cu tawata tin un Landsverordening caba cu ta controla e presupuesto di pais Aruba a bay torno na dje door di miembronan di fraccion di mep sin consulta cu Hulanda y Hulanda e ora ey a bisa tende Bo no ta konfiabel den e landsverordening ta skibí. Kalke kambio ku bo ke hasi, bo ta konsultá ku e gobièrnu di Reino. Bo no a konsultá, bo bai kambi'é bo mes pa kita envolvimentu di Hulanda den evaluá si bo ta kumpli ku normanan sí òf no. Pa e motibu ei awor nos ke un Rijkswet, ya bo no por torna na dje sin ku nos ta envolví. I señora Evelyn Wever-Croes mester a dobla pasobra ku e mes a hasi e akto inkonfiabel di bai konkel, pasobra mi no ta kere ku su miembro di parlamentonan a hasi koki sin a konsultá, el a bai konkel ku su miembro di parlamentonan pa a kambia e landsverordening sin konsultá ku Hulanda, i ora e Hulanda gar'é bisa kara abou i bis'el tende bo no ta konfiabel, Bo tin ku bai di akuerdo ku e Rijkswet i esei ta lokual el a bai di akuerdo kuné i esei ta lokual ta wòrdu ehekutá na e momento aki. Pa bo pasa rònt di Aruba konta un storia awor di 10% ta un ridikules kompletamente. Mi ta kere bo no por tuma bo mes na serio. I e di dos punto ku bo no por tuma bo mes na serio ta e argumento ku parlamento no a wòrdu konsultá. Tabata tin kantidat di presentashonnan den parlamento i reunionnan mes awor pa disidí e artíkulo. aki ta bon of e articulo ey no ta bon, ta awor nan ta bay cuminsa. Parlamento tin tur derecho awor pa tuma decisionnan ariba e Rijkswet. Logicamente nos ta spera cu mayoria di Parlamento lo sostene esaki pasobra si nos bay den un direccion di un confrontacion cu Hulanda pa algo cu ya pais Aruba a acorda y ya caba tambe ta ancra caba den un landsverordening, mi ta kere e parti negativo no solamente di e 50 miyon pa aña cu bo ta perde cu bo por decha hopi scol, hopi bario, hopi famianan na Aruba, pero tambe e hecho cu e discordia ey manera Standard and Poor's a bisa lo trece Aruba den un luz totalmente negativo ke men e ta algo totalmente irresponsabel y pa nos e ta incomprendibel cu awor bo ta cana bay bishita gremionan cu bo no a bishita prome cu bo a acorda cu Hulanda. Kico ta e status awor aki anto? E status ta cu e ta canando e proceso. Tweede Kamer ta bay tin, Raad van State ta bay tin su opinion y nos propio Raad van Advies y nos Staten. Ke men ainda tin un proceso caminda cu nos propio Parlamento tambe por bin cu amienda, por cambia cosnan. Logicamente nos ta spera cu e acuerdo bisa e central di kico e meta ta, ta uno cu lo keda bisa intacto pasobra cu nos kier pasa como un pais cumplidor cu nos compromisonan y sigur no ta bal un discordia ariba un tema cu ya caba ta regla den e landsverordening y cu nos a siña biba cune dentro di e normanan. Nos tin cu percura y algo cu ta hopi importante, algo cu semper ta mi preocupacion pa e tipo di supervision aki, cu den momento cu un pais tin un crisis economico, un refineria cera of tin algo cu pasa cu turismo, Natalie Holloway, algo pasa cu bo GDP cay, e Rijkswet aki hustamente tin un provision cu si bo economia cay cu mas cu 10% bo tin derecho e ora ey pa bay bek y cambia e normanan pa cual bo ta haya mas spacio pa bo por hiba bo maneho financiero. Ke men den cierto sentido e ta hasta un adelanto ariba e CFT cu nos tabata tin. Ke men locual tin na e momento aki cu oposicion ta haciendo ta un bruhamento di tera pa esnan cu ta sinti nan mes totalmente perdi den e arena politico. Pueblo a manda un mensahe hopi cla cu nos ke pone un fin na e capitulo di friends and family, di gastamento di placa, ignorancia di barionan, scolnan ta cay den otro, pueblo ta biba den un miseria, placa no ta yega. Mi a tende critica pasobra mi a bisa den un programa na Hulanda cu hendenan traha den hotel di cinco strea, tin chandeliersnan y ora nan bay cas nan ta biba den barionan deteriora. Esey ta hecho. Esey mi ta wak tucha webs. Esey ta locual señor Evelyn Wever Croes a laga e pueblo den dje. Ocho aña ba ranca di e pueblo. Ba aumenta BBO di tres pa seis pa 7%. Despues ba pone un BBO na frontera y un dia ba pone, manera IMF ta bisa aki den nan, un conexion entre bo presupuesto y e realidad financiero di e pueblo Arubano. Esey ta locual nos ta haciendo y esey ta locual nan ta sinti tambe y nan ta gara na un tema cu nan totalmente perdi den dje pasobra nan mes ta esun cu a bay di acuerdo cu e Rijkswet. Pa nos esakinan ta saltonan mortal di esnan cu ta sinti cu nan conviccionnan cu nan tabata tin politico den gobernacion di sirbi nan mes, enriquece tur hende rond di nan, ta algo cu e pueblo aki a desaproba y e pueblo ta mira un otro direccion na e momento aki y esey tin nan desespera.